салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Духтаракои азиз, ҳозир мехоҳам барои шумо ана ин намуд материалҳои метракиро нишон диҳам. Ана ин намуд гулмайдаҳо чанд намуде ки мебинед, ҳамаш 25 сомон метраш будай духтаро. Ин навор аз бозори Корвонай, ноливои дарвоза, якам рият. Ина касе мехоҳа омада аз наздик бина. Якам рият ами чун ворид мегарден мебинен. Не чихе бисёрай простинои метраки. Ана ҳозир ино бори Покистон шай, ҳозир ма бо туркишам нишон метиҳам духтарако. Касе ки мехоҳад туркиёшам ҳастай. Тамошобино, имрӯз пеш аз давом додаини навор мехоҳам камакак дар бораи атомӣ бо шумо суҳбат кунам. Ҳозир ман худам шампун заказ карда будам. Ин корейский косметикай, маҳсулоташон беҳад хушрӯай. Бовар кунед, ҳама таъриф кардастай. Чӣ маҳсулотое ки мисол барои саломатии мо ҳастай, чӣ маҳсулотои косметикишон ҳамаичишон фоидаоварай, нағзай, сертификати халал доранд. Марҳамат наборошон наличие ҳастай. Ман ҳозир офисшон даём. Инчунин коргар дар корашон кор мекунанд. Духтарако, зинако бисёр кор кардастиян. Ина касе ки кор карданияй хубиш даи будай ки балотон намесухтай ҷада, айзваниотон намеафтиден. Баъд маошҳои хуб мегирем, фақат ки команда мекунен. Инчунин продукцияи ҳамин атомира як маротиба агар одам гирад, фоидаша мебина. баъдан ҳамин муштари худаш шумодан менависа ки ҳамин чиз дар корай. Шумо метавонед ки маҳсулоташона фурӯшену команда накадаям маош гирен. Метавонед ки команда кунед. Маҳсулотам ки нафурӯхтед, ҳамиқа ки команда кунед. Дар 6 моҳ як маротиба харид астай тамом духтаро. Марҳамат ҳамин хоҳари мада бинависен, кор мекуна, кора шумода бо мефаҳмона. Ана ин намудош духтаро ҳамашон турецки товуза будай. Ду чилай баршон. Ина бинед чанд қадар гулои фасон дора. Нархшон 55 сомон ай духтаро. Мана хоҳишмандо суроғаша гуфтам. Метавонед омада бо аз наздик бинед, нарх наво кунед. Мақултон шид харидорӣ кунед духтаро. Мана 55 сомон. Тоза туркиш. Айнай детскиё чанда? Ахварҷон, детскиё чанда? Турки 55? Ана ино 55 сомон турецкиш духтаро. Ира бинед. Ҳозир бо арзоноша мастай, аз ваям нишон метиҳам. Хоҳен арзоноша гиред. Мана ино тоза туркиш. Ана ба духтаро инаи метракиёи текстил астай. Тоҷикистони хидмон 160 будай метраш. Бараш 160 будай. Нархи 1 метраш 25 сомон. Мана. Ина ё чиян? Аднатони турецки ам 55 сом. Ина ино аднатони турки. Ду чил барош. Диден 55 сомон. Ҳозир бо арзоноша нишон метиҳам бинед. Ана духтаракои хушрӯ. Ина ин намудо детскиё диден? Шолкия. Ина ин болоям ами нархая? Ҳамаш? Ина мино шолкан духтаро. Ино 15 сомонай метраш. Омада бо ай наздик бинед, суроғара гуфтам. Метавонед омада бо хутон бинед, нархша фаҳмед. Инош чандай? Аҳа. Ина ино бори гуанҷован 55 сомон. Барошон чандай? Дучил. Усу чи? Ваям 55 сомона. Ина оригинало 55 сомон будай духтаро. Ана духтаро чанд гуфтен ира? 75 сомона. Ино сатини ғавз будай. Мана простинворои ҳар хела. Дувнимай. Бараш дувнимай. Бори гуанҷов. Мана пастели билёи тайёр 75 сомон метраш. Хулас биненда. Мегири тайёр мекуни аз ҳамин. Беҳад хушрӯ. бори дигар такрор мекунам. Ин навор аз бозори Корвонай, ноливои дарвоза тарафи пажарка, якам рият. Беҳад интихоби васеъ бори оригинал доранд. Баъд бори арзонам ҳастай. 15 сомона ҳозир бисёр доранд ва ошам нишон метам. Ана духтаро ина хеле чит ҳастай. И бори Узбекистонай 1 метраш 30 сомон будай. Мана диде ҳар хела. Ичи
یا چه؟ 45 سومون چیه؟ تیک. این دخترو این خیلی تیک هسته برای مترس. 45 سومون بوده. خاصی خوش روه. من به هدم فسون. انا دخترو اینش باشد باری ازبکستان پپلینیش 35 سومون 1 مترش 2.20 برش. من ببینید چه خوش چند. اینش باشد و یعنی چیتن. یعنی باری ازبکستان این 30 سومون 1 مترش. بسیار انتخابشون خیلی زیاده. میتوانند با اومده از نزدیک خودتون ببینید دخترکو اینیا چی هن؟ یا ساتینه دیتسکی ساتینه. روشون یک شسته کم گوانجا. نرخشون چی؟ اینا 1.60 برش باری گوانجا 35 سومون. من ساتینی فسون. پاستلی بیلیوی تایرتون چنده؟ پاستلی بیلیو ای ساتسما سرشه 2 پالکا. آها 250 سومون سر میشته دخترکو. تو 450 سومونه. خلاص بیاین با نزدیک خودتون میبینین دخترها اینجا گومزیه هم خیلی اینا خیتوی هسته. چند سوم خیتوی؟ 20 سومونه خیتوی 1 مترش 1.60. ترکی 55 سومون 1.60. 20 سومون خیتوی برش چند؟ 1.10 برش. من 20 سومونه گومزی. هر خیلی شاید دخترو باری خیتوی. خلاص باری دیگر تکرار میکنم. این نواری ما بود از بازار کاروان طرف پژارکا نالیوای دروازه یکم ریاد. میتونین اومده بختون از نزدیک بینین. باقی سلامت باشین. خیر.